Tini Risumuk o jagao kaisa hall sobha khailaikha. Tini Tipra Motha ebong BJP ni. Tini o jagao sokphaikha chini district president, ex MLA Shankar Rai. Oro sokphaikha MDC Bikram Debbarma, tei oroni local chini mondol president ebong chini Tipra Mothani president, block president, joto sokphaikha. Chini main uddesho wngkha chini Maharani Kriti Devi Singh no pass khlainani. Bahai khe chwng pass khlainai, obono twi chwng alochona khlaikha. Ebong chwng uansugo je phainai bwskangni saro protekta area go chwng oroni kwplai khlai rohormanai, je charta constituency tongnai, assembly tongnai, o jagani protekta area go chwng bipul vote chwng joi khlai manai hwnwi chini biswas. Ebong karon i Tripura rajyo go duita party no tongo emon strong, kaisa wngkha BJP ebong kaisa wngkha Tipra Motha. Tini duita party milai jodi chwng samung tangkha hwnkhe obo oboisoi sara Tripura rajyo simiya, sara India ni borok tini nungnai je Purbo ason ebong Poschim ason je dunuta ason tongnai, jotoni slai sara India ni jotoni slai kwplai vote bai chwng pass wngnai hwnwi chini biswas. Ebong abono sana muchungo jara tabuk CPM ni monojogi tongnai ba CPM voter tongnai, chwng borokno sana muchungo development ebong je chini Tiprasani manthai odhikar ni bagwi tinio norokbo phaidi. Phaiwi chini Bubagra ebong Narendra Modi ni bisingtwi chwng je kaham je chini Tiprasani bagwi ebong protekta area ni borok ni bagwi chwng tini samung khlai lainai, aboni bagwi jotono khobogo phaidi ebong jotono hambai. Chini Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, BJP Tipra Motha long live, hambai. সবাইকে নমস্কার। আজকে বিশ্বমুখ বিধানসভা কেন্দ্রে রতনপুর হলঘরে তিপ্রা মথা এবং ভারতীয় জনতা পার্টির সমর্থকদের নিয়ে একটা হল সভা অনুষ্ঠিত হয়। হল সভায় উপস্থিত ছিলেন এমডিসি বিদ্যুৎ দেববর্মা, আর আরেক এমডিসি দেবজিৎ ত্রিপুরা, রয়েছেন বিশ্বমুখের মণ্ডল সভাপতি সুশঙ্কর এবং প্রাক্তন মণ্ডল সভাপতি অশোক বৈদ্য, রয়েছে জেলা কমিটির সাধারণ সম্পাদক দীপায়ন চৌধুরী সহ দুই দলের নেতৃবৃন্দ। আজকে প্রচুর জনজাতি অংশের মানুষ আজকে এই সভায় যোগ দিয়েছেন। আজকে জনজাতিদের মুখে একটি কথা, যে আজকে আমরা ত্রিপুরার রাজ্যের জনজাতিরা সৌভাগ্যবান, আমাদের সৌভাগ্য, কারণ রাজবংশের দুইটা মানুষকে আমরা একসাথে পেয়ে গেছি। বিজেপি এবং মোথা একসঙ্গে এই লোকসভা নির্বাচনে লড়ছে এবং পূর্ব আসনে প্রার্থী হয়েছেন ভারতীয় জনতা পার্টির মনোনীত প্রার্থী মহারানী কৃতি সিং দেববর্মা, উনি প্রার্থী হয়েছেন। আর অন্যদিকে যে মোথা সমর্থক সমর্থন করেছেন, সেখানে মহারাজ রয়েছেন প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা। ওনাদের দুইজনকে একসাথে পেয়ে আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতি মানুষ আজকে খুব খুশি এবং আজকে জনজাতি অংশের মানুষ প্রত্যেকে মুখে মুখে একটি কথাই বলছে যে দীর্ঘদিন এই রাজ্যে যে সিপিএম পার্টি এই জনজাতিদের ক্ষুদ্র রাজনৈতিক স্বার্থে তাদের জীবনযাত্রার মান তলিয়ে দিয়েছে এবং তাদের ভবিষ্যৎ অনিশ্চিত করে দিয়েছে, তাদের জীবন ধ্বংস করে দিয়েছে, তার বদলা নেওয়ার এই একটা মাত্র সুযোগ এবং সেই সুযোগটা হলো এবারের লোকসভা নির্বাচনে ভারতীয় জনতা পার্টির মনোনীত প্রার্থী মহারানী কৃতি সিং দেববর্মা এবং ওনাকে বিপুল ভোটে জয়ী করবেন। এই মানসিকতা নিয়ে প্রত্যেকটা গ্রামে গ্রামে, বুথে বুথে, পাড়ায় পাড়ায়, বিশেষ করে যুবক যুবতীরা ময়দানে নেমেছেন এবং ওরা বলছেন, এইবার দীর্ঘদিনের বদলা গণতান্ত্রিক উপায়ে ভোটের মাধ্যমে সেটা আমরা নেবই নেব এবং কৃতি সিং দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয়ী করব। Tini BJP, Tipra Motha, IPFT tinta party ni je prarthi Purbo Tripura o chini borom gwnangjwk Kirti Singh Debbarma, chini Maharaja Kirit Bikram ni bwsajwk Purbo Tripura o candidate wngwi, Dokhin Tripura o chini oro chini je hall o chwng program wngkha, charta Bidhan Sabha kendro tongo, Sabrum, Rishyamukh, Julaibari tai Monu, aroni borok rok tuma jati, tuma jonojati jotono ready wngbaikha je chwng CPM Congress no vote riliya, chini Purbo Tripura ni candidate Kriti Singh Debbarma no vote kwbang riwi record khlainai, itihas toiri khlainai, chwng oboni bagwino chwng age jesa phano wngmankha, forget the past, plan for the future hinai omtwi uansugwi chini borok phaibaikha. Oro CPM tei Congress na flag tongo na borok tongo, borokni kunu kaisa bo flag kaimani proman kwrwi, borok bo nukliya, borok biyang bo thangbaikha. Aboni bagwino chwng asabadi chwng vote paikha, sudu chini lekhanani simi se baki tongo, CPM bai Congress ni jamanat bajeyapto wngsinai. Aswkno hambai. সভাপতি বাংলা দিয়া বাইক দিব কিছু, ককবরক দিয়া, আমি অল্প ককবরক দিয়া। মা সুমন, ককবরক আর হচ্ছে হিন্দি। নেপাল হইতো না? হ্যাঁ, শুনি না, শুনা কাজ। স্লোগান। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। কীর্তি সিং দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। আমাদের জোট প্রার্থী কীর্তি সিং দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। ভাই ভাই রে। Vote dinai bo jaga. Vote dinai bo jaga. Vote dinai bo jaga. Vote দিবেন কোন জায়গায়? ভারত মাতা কি! ভারত মাতা কি! ভারত মাতা কি!